Bonjour à tous et merci d'être avec nous encore cette semaine. Aujourd'hui, eh ben, comme chaque semaine, un petit plaisir créole ou un petit Nout Kiltir. Ouais, comme ces deux émissions, inn lé pli kourt ke lot. Sé Nout Kiltir, hein. Eh ben, ce soir, pou pa anmèrd tout le monde, eh ben, nou la fé kékshoz ou lé très, très facile à faire. En tout cas, pour ceux qui mangent porc, parce que c'est un petit cari cochon. Un petit cari cochon pomdetèr. Ouais, ouais. Ouais, sa, sé Toto ke va fé, parce que le mardi, bien sûr, c'est l'équipe de Kanal Austral qui cuisine. Après, les vendredis, c'est des équipes des gens qui vont et viennent chez nous, qui cuisinent, hein. Eh ben, ce sera pas seulement avec ce porc-là, porc aux pommes de terre, parce que ce soir, nous, on a aussi un petit cari de camarons, des grosses camarons, parce que quelquefois, on a des gens qui mangent pas, bien entendu, le porc. Et donc, du coup, nous, on a des camarons, nous, on a aussi des artistes ce soir. On a Marie-Lou qui sera avec nous ce soir. Nous, on a l'équipe de Néné avec un artiste qui s'appelle Nativelle qui viendra chanter avec nous, l'équipe de Néné, donc en live ce soir chez nous sur Kanal Austral. Nous, on a toute l'équipe qui arrive dans un instant, l'équipe de Kanal Austral. Ils seront à peu près une dizaine ce soir. Et pour la cuisine, et puis après, vous donnez un petit coup de main aussi en musique ce soir, parce que Richard est absent actuellement, notre ingénieur son est absent. Il passe ses vacances à Madagascar, des vacances de rêve à Madagascar. Il va arriver bientôt, hein, il va arriver bientôt, hein. Et donc après, ben, quand il va arriver, nous serons un petit peu plus tranquilles aujourd'hui. Nous, on est un petit peu au four et au moulin, mais c'est pas grave, parce que chez Kanal Austral, tout le monde i gingn fé tout zafèr. Mé bon, allez, nous retrouvons dans un instant. Toto, comment ça va ? Bonsoir Jean-Claude. Vous allez bien ? Eh là, doucement. Vous retrouvez camarade aujourd'hui ? Ah ben. Hein ? Li mèm lé la, bon. Ah bon ? Ah. Di don, li pès in pé la. Koman sa va, bon ? É la, trankil, Toto vien manzé. Moin di, dèyèr kout min, li di amoin dèyèr kout min. La, dèk ou la arivé, la, Toto mèt o plis la. Oui, ah, mé sé pa in problèm, sa. Hein, li la lo bon ti kouto ? Ah, moin pa bezoin kouto, moin, mi toultan sé koup lo zong, moin, mi bèk lo zong dèyèr la po, mi ras son nénèn. Ah bon, bèk lo zong dèyèr la po, ras son nénèn. Toto, ou la di sa ? Sa koman, eh, mi koz kréol, koman, mé mi koz pir, eskizé. Mi na pa, mi gingn pa koz bann trin tro dou. Ah bon ? Mi koné pa, pétèt mi mal élvé, mé non, ben, an kréol mèm, sa. Non, sé kréol mèm. Ben. Ben voilà, ben, mi kontan donn in koudmin Toto aswar. Ouais. Apré, ben, i fé plézir osi, tanzantan, mi vien la, mi manz, mi manz, mi manz. Eh, tout demoun i vien la, la, vien donn in pé la min Toto osi, hein. Lé bon, la. Ben la, i di pa, ben la, eh, an fin de kont, la, donk, ben la, i demann pa, i di pa, mé an fin de kont, an réalité, pou de vré, kan demoun i arèt la, la. Apré, sé moin i di sa, sé pa zot, hein. Hein. Zot i doi propozé, est-ce que vous pouvez donner un coup de main, vous voulez un coup de main, vous voulez ceci, cela, ben, apré, banna va di oui oubien non. Mé si banna la di non, i fo di oui, je vais faire. Ben voilà. Voilà. Voilà, exactement. Bon, Toto, talèr nou va di kosa nou marsh, nou fé kui, parske la, na in pé la mizik dèrièr la, hein. Sé bon, ok. Alor, fo atann, in, dé, troi, kat. Troi, kat. Alor, Toto, sa fé kisa, sa, dan lo koshon la, ou la ? Mi koné pa. Hein. I paré ke sa fé in por pomdetèr, lé vré sa ? Pétèt. Hein, marmit pomdetèr la. Hein. Ben. É pi apré, la viann i sort konm dabitid, shé Alagama, hein. Ah, dakor. Ben, hein. Toujour lé bon produi, hein. Toujour lé bon produi, shé Alagama. Voilà. Hein. D'ayèr, kan lémision de kuizine i komans, néna in ti piblisité, i di, l'émission de cuisine vous est proposée par Alagama. Charcuterie Alagama. Voilà. Ben, bon. É nou la fé. Mé bon, ok, alor. Bon, mé la, sa, nou nétoy viann, préparé tout, fine dékoupé. Ma pa vi, mé pa grav. Hein ? Mé bon, malo pa rien talèr. Eh, oua sa, bonsoir, rebonsoir. Eh, oua pomdetèr, néna in zistoir la dsi. Pomdetèr, pomdetèr. La pomme de la terre. Eh, néna in zour, néna in madam, i di koman, eh, madam Zorèy. I di koman, eh, regardez, les patates, ils ont des plusieurs modèles, les patates, hein. Apré, mi di, ah ouais ? É kosa i fé, la di, elles sont pareilles, sa té Jean-Paul. Mi di, sé ki Jean-Paul ? Li di, son kouzin. Mi di, ah, lé gro koman ? Dakor, néna gro, néna gro la di. Ouais, mi di, lé koman, lé gro koman ? Hein. Solman ma fine lavé, domaz, hein. Hein. La di, non, sé pa gro konmsa, sété sal konmsa. Alor, sé sa, la pomdetèr avèk la viann koshon. Lé bon, apré, néna in ti kamaron osi, lot koté laba. Lo kamaron lé la, hein, mi kroi, hein. Ah, ben oui, lé la, i rogard. Hein, rogard la grosèr. Hein ? Rogard sa. Sa, in kamaron. Ay, ay, ay. Sa, in kamaron. In kamaron, sa. Mé voilà, alé, alé. Ah, atann, mi romèt dedan. Ah, romèt dedan, romèt dedan. In kamaron. Alé, ok. Bonne continuation. Mé sa va, Malo, moin. Est-ce qu'il y a des choses à faire ? Ah, ben oui, il y a toujours quelque chose à faire ici. Ah, ouais, ouais. Ah, dans la cuisine, il y a toujours quelque chose à faire. Bah oui, c'est justement, je demande. Hein ? Voilà, hein, là, aujourd'hui, le menu, tu connais, hein, c'est un porc aux pommes de terre et ensuite un carry de camarons à la créole. Et le chef, il est là. Des crevettes, des grosses crevettes. Ouais, crevettes. Ah, des grosses crevettes. Ah, pourquoi vous avez parlé pas ça camaron chez vous là-bas, alors ? Non, non, mais j'en ai entendu parler, donc. Ah bon, non, mais il faut venir à La Réunion pour savoir que les grosses crevettes s'appellent des camarons. Voilà, ouais, mais c'est pas plus joli, non, les camarons ? C'est joli, le nom, camaron. Oui, ça, oui, mais ouais, ouais, ça fait comme un camarade qui est parti marron. Voilà. Voilà. Non, mais voilà, koné pa sa, Malo, un camarade est parti marron. Koman i lé, Malo ? Ça va, ça va. Ça va, vous allez bien ? Eh, toujours affairé comme on arrive ici, hein ? Ben oui. Eh, ou la vi out kamarad ? Pomdetèr dan la plas. Sé out kamarad, sa. Zot dé gran kamarad, sa. Alor, eh, Malo, sé in boug sérié, sa. Malo la fé in ta spor lontan, li té fé karaté. Ouais. Dan bonpé bann jenn, si li antrèn èk li. Ouais, si Malo, ben, zot in pat la. Non, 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 di lapin avèk. Ou la di pat lapin, non ? Atann, sa, Malo, hein ? Ou la fé karaté. Oui, ah, é li di sa. Dan, konbien dan ou lé, ou ? Konbien dan ? Hein ? Bon, mé sa va, moin, li la pa anvi réponn. Koman sa va, mésyé Nativel ? Ça va bien, merci, merci beaucoup. Nativel Alain. Alain Nativel, hein ? Super. É moin, lé, mi sort dan la kour mèm, moin. Hein ? Moin lé né Bras des Chevrettes. Ou lé né Bras des Chevrettes. Bras des Chevrettes, la, avèk Thierry Bois-Rouge la koté. Ouais, donc, ou abit an Frans laba ? An Frans, é voilà, donc, depuis 1976. 1976, sa fé in bay, hein ? Oui, oui, mé avan, an 1974, 64, nou la parti Madagascar pandan 10 an. Ah, dakor. Kité Madagascar an 74. À quel endroit, Madagascar ? À Babettevilles, Sakay. Ah, dans Sakay, d'accord. Là où beaucoup de Réunionnaises, Réunionnais ont vécu là-bas, ils ont fait de l'élevage, de l'agriculture depuis 1953 à 1977. Voilà, et un petit peu avant, après, il y a eu l'indépendance en 1960. Exactement, c'est ça. Et après, bon, après 1960 jusqu'à 76, ben, c'était un peu une situation un peu instable, on va dire. Instable, a beaucoup dégradé. Bon, ben, c'est comme ça. Et cette situation-là a fait qu'aujourd'hui, on parle de la Sakay comme si c'était une histoire qu'on écrit dans des livres pour raconter aux enfants à l'école. Voilà, on a vécu là-bas avec mon ami Jean-Max Zelna, André Payette, c'était magnifique. Voilà, voilà, voilà. Tu vas chanter un petit peu pour nous aujourd'hui, hein, tout à l'heure, hein, pas tout de suite, tout à l'heure, dans une autre émission, hein. Ah oui, avec plaisir, tout à l'heure. Ah oui, heureusement. Heureusement. Là, on est dans l'émission de cuisine, là. Ah oui, oui, oui. Et là, il paraît que, ben, ils cherchent un petit peu la main pour faire un petit peu les épices et tout ça, mais ah, ben, mi sa donn in ti kou d'min, la, y a pas de souci. Allez, donne un petit coup de main. Non, monsieur, là, je vais le voir. Hein, comment ça va ? Ben, ça va, merci. Thierry, Thierry, tu vas bien ? Oui, Titi, ouais. Titi, hein, ah, c'est bien. Toi aussi, tu habites en France, là-bas ? Oui. À Bordeaux. Bordeaux, Blanquefort, exactement. Ah. Donk, moin la kit La Rényon, moin lavé 6 an. Moin la viv dan lès de la Frans. Ouais, combien de temps en France, hein ? Bon, moin la fé 20 an é 20 an an Martinik osi. 20 ans en Martinique ? Oui, moin té animatèr radio osi an Martinik, ouais. Ah, ouais. Et là, tu animes une radio en métropole là-bas qui est diffusée à La Réunion ? Oui, Radio France Métissage. Ouais, radio sur le web. Ouais, sur le web. Ouais, ouais, ouais. Comment on peut aller là-dessus ? Il faut taper sur www.radiofrancemétissage. 1er novanm, nou va anvoy ladrès pou tout le moun. D'accord. Ouais. Voilà, ok, alors. Ben, bon, aujourd'hui, on va cuisiner. Ouais. On va cuisiner. Il y a Abon. Tu le connais ? Abon. Oui, mi koné ali. Il s'appelle Abon. Ouais, ouais. Tu sais pourquoi il a gravé son nom sur sa tête ? Si. Ah oui ? Regarde sur sa tête, c'est écrit Abon. Abon, montre-moi un petit coup de tête. Eh, gars. Attends, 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 regarde un petit coup. Abon. T'as vu ? Ah bon ? Eh, la blok in kou, eh, fom zorèy pou plis pomdetèr. Oui, mais là-bas, on dit pas les pommes de terre, on dit des patates, non ? Non, pommes de terre, patates, ah bon, d'accord. Pareil. Pareil ? Ah, ou sé ki ? Ah, moin sé le frèr Alain, moin. Ah, mi kroiyé ou apèl Blanc de Nil. Ah non. Non, non, ah, moin, bien, non. Non, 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 non. Je plaisante, bien sûr. Ben, il faut, il faut. Ouais, la dernière fois, j'ai vu le Nil il y a 10 ans, au moins 20 ans. Là, maintenant, aujourd'hui, c'est compliqué d'aller voir le Nil, hein. Ah ben, on a eu la chance d'aller déjà. Ouais, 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 ouais. Tombeau des pharaons et tout ça, et tout ça. Alors, toi, c'est qui ? Ah, moi, c'est Bernard le bassiste. Ah, le bassiste. Bernard le bassiste. Ouais. Hein, parce que le bassiste, c'est son nom, Bernard, son prénom. Bon. Eh bien rentré. Non. Donc, le frère Alain, ah non, c'est pas Bernard le bassiste, alors. Parce que ici, parce que quand on mettait un petit deux devant chaque nom, ah, ben, mi di Bernard, c'était un nom de noblesse, mais quand on mettait le, je savais pas, moi, c'était quel nom. É moin sé Bernard, donk mi zoué la bas. Ah, voilà, voilà, voilà. Voilà, Bernard le bassiste aussi, on peut dire. Hein ? Lé bon. Lé bon. Ok, on va cuisiner un peu, nous. Bah, il faut, ben, s'il faut un coup de main, parce que si on laisse que, c'est comment ton prénom ? Marie travailler. Ouais. Hein ? Marie plus patate. Ben. Voilà. Non, pomme de terre. Combien de temps il a Réunion, là, madame ? Une semaine bientôt. Une semaine. Laisse répondre. Madame, banna i gingn pa réponn, ti marmay. C'est combien de temps vous êtes là en ce moment, là, madame ? Presque une semaine. Une semaine, ok. Ben voilà, bon, parce qu'il fallait parler en français. Ah, ou sé koz an grèk. Madame, combien de temps on est là ? Li konpran, li konpran kréol. Non, mais je ne parle pas. Ah bon, d'accord, ok. Bon, si elle a compris, c'est bon. Hein, ok, à tout à l'heure alors. À tout à l'heure, zot tout. Hein, c'est bon, allez. Bon, tomat la fini. Il avance un petit peu. Alors, montre-nous, la technique n'a pas changé depuis. Non, non, non. Non, il coupe en deux, hein, et après, on effiloche comme ça. Hein ? Et après, on coupe en petits morceaux. Ça, c'est la méthode à Malo. Malo, Malo, super, la méthode à Malo. Super Malo, alors. Bravo, Malo, bravo, Malo. Mais bravo, la méthode Malo. Et personne d'autre ne peut pas égaler cette méthode-là. Regarde cette méthode-là. Voilà. Jamais, jamais. Voilà, voilà, voilà. Hein ? Et depuis la nuit des temps, Malo coupe ses tomates comme ça. Bah alors. Bah, non, faut pas que Malo i pèrd son abitid. Si lé gars i di konmsa, pourquoi changer ? Ben non. On change pas une équipe qui gagne. Jamais. Jamais de la vie. Ah non, hein, sauf si la tomate est gâtée, mais bon, on peut changer éventuellement, mais bon. Malo, lé vré, non ? Si la tomate lé gaté dan lékip, anfin, dan lékip. Mi pans pa ke Malo va mèt in tomat gaté sur la tab. Mi pans pa. Non, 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 non. Non, non, la fason k'ou parl Malo, mi pans pa k'i va mèt in tomat gaté sur la tab. Mais bon, bah, il y a Toto qui s'est fait mécanicien pour une soirée, là. Ici, vous l'avez vu ça ? Il a fait ali mécanicien pour une soirée, il a mis ses lunettes et il répare la machine. Hein ? Lé an pann, Toto ? Bon, mé lès aou répar la machine, alor. Kosa la si marmit la ? Kosa la si marmit la ? Le porc, là, hein ? Le porc, li fé bouyi la, Toto ? Un petit peu, ben. Un petit peu. Ah, di pa bonpé, fé bouyi in ti pé le porc. Seulement. Hein ? Fé bouyi, hein ? Ben bon. Kan i fé kari, fé bouyi le porc. Toto, la ou la fé ali an sos kari normal ou la, hein ? Hein ? Avec les épices habituelles, machin. Et là, ou prépar les pommes de terre. Et les pommes de terre, pa fé bouyi avan, rien du tout, sa. Hein ? Sa la, i dedan konmsa, hein ? Et après, à côté, Malo, ah, ou tann prépar piman, mé lé sir, sé pou le ti kari kamaron, sa, non ? Oui, oui. Le kamaron, hein ? D'accord, alors. Ok. Bon, nou atann sa, nou atann sa avèk inpasians. Hein ? Aujourd'hui, lé parti, parske moin la pa vi koman la fé, mé kom la pi bezoin d'èkspliké koman i fé sa, tout le moun i koné koman i fé in kari pork. Li fine mèt pomdetèr. Li fine mèt pomdetèr dedan, sé ma pa vi. É la, lé pomdetèr larg dedan tout de suite konmsa. Hein ? Li bril. Bon, alé, bon. Voilà, pomdetèr dedan. Voilà. Kari express, sa, hein ? Voilà. In instan, nou va bien voir le kari kamaron, koman i fé. Luil. La, sé lé kamaron, la, k'nou va fé. Dé gro kamaron, sa. Kèl kalib, sa ? 4, 6, non ? 4, 6, sa. On fé revnir ali, hein, konmsa. Vous avez vu comment on fait revenir les camarons ? Enfin, les crevettes, les grosses crevettes, là. Hein ? Quand c'est petit, on dit les crevettes, quand c'est gros, on dit les camarons. Et par chez nous, c'est les gambas. Ouais, ben voilà, on peut dire des gambas aussi. Voilà. Voilà, ouais. On fait revenir dans de l'huile avec un peu de gros sel. Bon, Toto, elle aime bien le sel, hein, donc, hein, t'as compris, hein ? Ah ben, faut que ce soit relevé, hein. Ah ben oui, ah oui, ah oui. Il va changer de couleur, là, hein. Ouais. Il va passer d'un blanc un peu blême à une couleur un peu rose. Rose. Voilà. Hein, orangé. Ouais. Après, lé bon pou manzé. Voire presque rouge. Presque rouge aussi. Après, nou aprési. Ouais, après, il faut assaisonner, mettre les épices, les épices de la Réunion, hein. Hein, voilà. Ah oui. Hein ? Waouh, waouh, waouh. Regard in pé la grosèr kamaron La Réunion. Ah. Sa lé natirèl, sort dan la rivièr a koté mèm. Il paraît que vous appelez ça des gambas chez vous. Oui, oui, ben nou sé kamaron, nou, hein. Ah bon ? Ah, ou kréol, ou di kamaron. Bah oui, bah oui, mi rapèl kan nou té abit à Saint-André, à l'époque Bras-de-Chevrette, sa Cascade Favrier. Ouais. Cascade Favrier, du côté de Chemin Miguel, Saint-André. Ouais. Eh ben, nou té pli le zin, nou té pli, koman i apèl sa ? Zégui. Zégui. Voilà. É nou té pli kamaron. Ah ouais, té mèt in ti vèr dési. Voilà, in ti morso de vèr. Té mèt in pé le son, té atir kamaron. Voilà. Hein ? Ah, sa sé... Le son maï. Souvenir, souvenir, souvenir. Sa oui. Ah oui, sa sété la vré. Té tap in zourné dan le fon la rivièr, kan t'ariv la kaz, t'as ankor in kozman avèk dé, troi bèzman avèk momon. Ah, sa lé vré. Parske la di konmsa, kan la apèl aou, la pa téléfone, donk i pa apèl aou, konmsa la pèsh dan le fon la rivièr. Sé vré, sé vré, sé vré. Ouais. Mé koman vé-tu ? Ou koné pa le morso la ? Tu as aimé, ma fille, tu as aimé. Tu as aimé la pêche caméléon. Ah non, la pa pêche caméléon, sé pêche chevrette. Hein, Toto, ou koné le morso la, ou ? Vous l'avez aimé, ma fille, la pêche. Kamaron. Kamaron. Vous l'avez aimé, ma fille. Vous l'avez aimé, vous l'avez aimé, la pêche. Kamaron. Ah, c'était magnifique. Kaméléon osi, bon. Madame, écoutez par kont, sa. Dan lorijinal, sé pèsh kamaléon. Dan lorijinal, sé, ouais, mé la, kom nou la fé kamaron zordi, bin ouais, nou va transform lo kamaléon an kamaron. Voilà. Voilà. Parske la, nou la pran in kamaléon sou la min. Voilà, ouais, mé néna bonpé isi. Ba oui, oui. Ah ouais. Ok, mèrsi bien. Mèrsi. Pou mèt lo por pomdetèr in ti pé su in ot fé, ki lé la, omoin konmsa ou gingn lo fé lot koté. Ouais. Voilà, omoin ou gingn lo fé kamaron lot koté. In ti fé. In ti fé, parske li fé ti fé la mintnan, in. Ouais. Ah ouais. Voilà. Ça va bien, toujours. In mardi soir. Comme un mardi soir. Bon, manz pa por ou koman i fé ? La krevèt a koté. Ah, la krevèt a koté, enfin, la kamaron. La kamaron, ouais. Hein, an Frans, banna i di sa gambas. Bah, les gambas. La gambas. Bah, les chenilles. Non, mé néna osi a koté, ouais. Bah oui. Ben, voilà. Koman sa va ? Bonjour, koman i lé, Jean-Claude ? Lé bien ? Ça va, ouais. Ah, in ti big up tout La Rényon. Lé bon, big up La Rényon. Big up La Rényon, big up tout demoun i rogard anou. Ouais. Sirtou bann demoun dopi gran matin ziska lo soir, zot télé lé alimé. Sur Kanal Austral, 24 sur 24, in gro big up pou zot. Lé bon ? Lé bon ? Ok. Christelle, tablo la rès vid zordi, la pa ékri rien zordi. Na poukoi ékri la ? Poukoi ékri talèr, alor ? Mi atann o ka ou si i shanj. Non, mé Toto i shanj d'avi shak instan. Bah, donk, du kou, défoi, li di amoin in afèr, apré la poin. Donk, sé pou sa. In shat su lo mir. Oui, li fé sa vi, in. Li fé sa vi. Toto, lé krevèt, la fine asézoné tout suit. Zoignon dedan, lay dedan, zinzanm dedan. Piman osi, fine mèt ? Non, mé pa konmsa la. Ah, mé pa konmsa la ? Ah, pétèt dé pou... Ouais, dakor, mé apré alor. Lé bon. La, lé tomat tout suit dedan. Sa, sé san piman, sa ? Ouais, mèm koulèr. Ah oui, magnifique. Ah ouais, là, franchement, plus ça va, plus il donne envie. Plus il donne envie. Oui, c'est un peu ce que j'ai là en ce moment, hein, parce que... Des rougeurs. Fait chaud là, ici, hein. Ouais. Fait pas très chaud en France, il fait plus chaud. Non, non, mais hier, c'était, C'est pas le même soleil, c'était la plage, hein. Ah, d'accord, d'accord. Ça, j'ai pris un peu de couleur, là. Ah, ben ouais. Le soleil d'ici, c'est dangereux, il faut mettre de la crème, hein, oublie pas, hein. Ouais. Obligation, hein. Voilà. Même avec la crème. Hein ? Même avec la crème. Attends, t'as pas vu encore ? Si j'enlève les lunettes, ça fait raton laveur, alors c'est pas la peine. Ah ouais, effectivement. Ouais, ouais. Si c'est pas ce que c'est, Ouais, hein, les taches blanches. Non, mais ça fait l'auréole des lunettes, en fait, ouais. Oui, l'auréole des lunettes, ouais, je sais, mais il faut bronzer sans lunettes. Bah, et on fait, mais on ferme les yeux. Ah, bah. Gèt ali ou ? Bah oui. Ouais, bah oui, on ferme les yeux. Quand on bronze le visage, on ferme les yeux. Après, on voit plus rien. Ah oui, ben alors, quand tu as fini, tu mets dans l'abri, sous un arbre, et puis tu regardes le soleil après. Voilà. Là, Toto va rajouter un peu d'eau dedans, parce qu'il faut que ça cuit un petit peu, là, hein, parce que, hein, fais un petit peu de sauce. Toto, un petit peu de sauce, voilà. Voilà. Attends, c'est pas fini, parce que dans un instant, on va rajouter les oignons verts dedans, on va lui donner de la couleur après, là. Ah oui. Là, il est seulement rouge, après, on va rajouter, il est un petit peu jaune aussi. On va rajouter du vert. Voilà, comme ça, tu vas apprendre en même temps. Bah oui, oui, je regarde, hein, t'inquiète, hein. Au moins, ça t'a envie d'être un peu rasta, tu connais, tu es rasta, tu es vert, jaune, rouge. La couleur de la Jamaïque. Hein ? Hein, il va être la même couleur de la Jamaïque. Ah oui, enfin, couleur de la Réunion aussi, il y a toutes les couleurs dans le drapeau de la Réunion. Oui. Hein ? Bah oui, et en plus, il est bien mélangé, la Réunion. Ah ouais, ah ouais, ouais, effectivement. Et voilà, lé kui, la. Lé zoignon vèr, hein, comme d'habitude, hein. Tout le monde la di amoin konmsa, i èm la fason koup zoignon vèr. Ah ouais. C'est vrai, Malo ? Ah, c'est un professionnel. C'est un professionnel qui coupe zoignon vèr, ça, hein. Gard sa, koman i koup sa. É sa lé fin. Hein ? Avèk ou, an késtion, i koup zoignon vèr gro, hein ? Ah ouais. Hein ? Non, pa posib, hein ? Toto va gouté, la. La, nou aprann, la. Ah, atann. Dé léson, la. La, i gout sa. Ah ouais. Regarde le gourmand, là. Il a le droit à la patate. Trop d'os. Alors ? Rien à dire. Par contre, moi, j'aime pas le gras, moi. Ah oui, le meilleur, c'est le gras. Bah, le meilleur, c'est le gras. Le meilleur, c'est le gras. Bien sûr. Bah oui. Et c'est la vie, le gras. Moi, j'arrive pas à manger de gras. Le meilleur, c'est le meilleur. Kamaron kui. Prèsk. Fé Fé in ti pé bouyon, bien san tro bouyon. Ah, la, tro, la. Ah, tro, fo lès, ouais. Fo kui ali dékouvèr, la, alor. Non, mé fo in ti pé d'fé. Hein ? Fo in ti pé d'fé. La sos a koté. Akoz koup piman konmsa ? Bin, lo robon, lé méyèr ? Robon, moin, sé pa. Popilèr pou lé méyèr ? Ah, oui. Hein. Ankor. Hein. Bann kuizinié, tèlman lé bon, la kas lo kalou. La kas lo kalou. É la di sa rod in kalou. Bin non. Banna kas kalou, la di sa rod in kalou, mé zordi, pou rod in kalou. Kas kalou, lo zafèr, pi bon. Hein. Lé zouti, pi bon. Lé zouti, moin la ashté. Ah bon, bon, sé kas kalou, alor. Ah, oui, sé sa. Sé bon. Bon, alor, ti bol pou fé piman. Ti voi, arèt kozé, fé piman. Ti voi, arèt kozé, fé piman. Bin voilà, Charline la arivé. É Patrick la ariv kan la fini. Bin oui, konm dabitid. La, sé dan lé dékozman, la. La, sé dan lé dékozman, la, hein. Non. La, sa gingné, hein. É la doiz. La doiz. La, moin, avan, moin té la kré. La, la fine ariv la kré, li, la doiz, li, moin lé prodikteur. Ouais. Sé moin ki fé. Patrick, akoz ou lé an rotar konmsa ? Charline, koman sa va ? Bonsoir, sa va ? Ah, sa fé plézir, ouais, tazantan konmsa. Ah oui, i mank, hein ? I mank in pé tazantan. Ah oui. Donk la vi, Malo té oblizé alé fé piman, la. Sé vré ? Bah oui, tout à fait. Mé sé zanti, sé zanti. Ah, ou la vi koman banna lé méshan ? Ah ouais, donk, vien, alé voir Toto, la. Alé voir Toto. Ouais, la, ou fé sa, piman, la. Èl i alé mèt tout tablié. Mèrsi. Hein ? La fine koup piman pou ou. Alor, mé fo fé dan piman. Mi fé tout ou pa ? Bin apré, si domoun i manz pa, i dépan la kantité domoun néna, i dépan sak néna pou manzé osi. Mé bonpé zorèy. Mé bonpé zorèy i manz pa piman, sa. Ouais, i manz pa tro. Ah, si, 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 néna, néna, i manz. Avèk sa, avèk sa. Avèk sa, sa. Lé bon. Oui. Apré, mi pas lo balon, moin, hein. Ou pas lo balon. Bin. Ok. Eh, sa zinzanm mèm, sa ? Ouais, gard grosèr zinzanm, la. Ok. Patrick, dèk ou la arivé, la di konmsa, alé gouté. Alé gouté, mi té manz in ti pé sa, mi di, ah ouais. Ah bon ? Koné Toto, la, i fo pa désevoir ali. Li èm pa. Hein ? Alor ? Non, mé gout la sos, lé bon. La sos lé bon ? Bon, désevoir pa li tro, alor. Ah, donk, mintnan, lé bon. Ah, donk, la, lé bon. Koman ou gard ali konmsa, té ? Ah. Ou lé isi, hein ? Oui, inpékab. Lé bon, alor, ok. Sa, sé lo san piman. La, ou rotir in ti pé lo san piman. É ladan, sa razout lo piman apré. Sé pa di amoin. La, razout lo zoignon vèr. Ouais, zoignon vèr, ouais. Zoignon vèr, alor, voilà. Ouais, lé bon. La, lé bon, li lé kui, alor ? Oui, lé bon, la. Lé bon, alor. Lo shèf la arivé, donk. Sa, sé pou lo piman. Ouais. Piman krazé. Non, oui, oui, sa krazé pou mèt dan lo kamaron. La fine mèt dan lo kamaron, sa, sé lo rès, sa. Eh bin, sa mélanz avèk sa, i fé lo... Toto, sa fé li. La di Charline i trèn tro. Ah oui, la di pil pa. La di Charline parti asiz laba. Hein ? Lès ali asiz laba, lès ali, lès ali, lès ali asiz laba. Moin, la zamé antann ali dan télé pou dir ali fé la sos piman la, antann kou de. Charline, kan si ou la, mé bon, ras aou, ras aou laba. Ras aou la di konmsa, li va fé lo piman. Kisa ? Toto. La di, ouais, la proshèn foi, la, di pi ali, sé ou lo spésialis piman, hein. Di fé brèd. Fé brèd. Voilà, in ti kari kamaron avèk piman, sa, la, hein. Sé bon ? Ma profit lokazion, ma té shé in fami dimansh, la fé in sérémoni. Oui. Lo mésyé i apèl Jean-Paul Meillardi. Li fé in sérémoni, lo momon li la donn ali tout sé kalité, li la mèt dedan. Ah bon ? Li la fé ke lamour, li la fé bonpé lamour, é sa fami la akonpagn sé dé fiy. Ouais. É sa fanm i apèl Marie. Ouais. Donk, lété super, zot la bien resevoir demoun. Lo festin té zoli, té agréab. É nou, nou té konm sé zami. Èl la bien akèy anou, tousa, donk té super. Ouais, ouais. É mi di ankor bravo pou se mésyé-la. Li la atann, li apèl Jean-Paul Meillardi, avèk sa fami a koté de li, sé sir. Dakor. Lé bon, alor. Bon, voilà. Mèrsi. Fé in ti big up pou li. Voilà, ti big up pou li. Voilà. Alor, sa fé zoignon dedan tout de suit. Ouais, kas, kas, ouais. Kas, kas in pé zoignon pou mèt de piman la, pou mèt de sèl, de luil, vinèg. Ouais, sé tou. Sé tou. Ah, bin, lé bon. Zordi, Kanal Austral, la vi kouséy monz. Kamaron. Kari kamaron, hein. Lé zoli, lo zafèr, hein. Apré, nou manz in masalé pork pomdetèr. Sé pa masalé, sa. Non. In kari. In kari pork pomdetèr. É lé parèy masalé, hein. Ouais, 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 voilà. Zoli, hein. Apré, nou néna san piman pou, ouais, san piman, in ti pé piman, la. Piman, la diri. Bien sûr. Donk, bon, dan in ti instan, la. Bin, dan in instan, nou manz, a la soup, dan in instan. Proshènman, pou in ot Plézir Kréol. In ti kou, hein ? Proshènman, in Plézir Kréol sur Kanal Austral. Mé bon, atann. A tout. Alé. Big up à tous. Ah, très bon. Très bon ? Impeccable. Ah bon, le repas de Bassin Labou. Ah oui. Ok, alors. Bon, Toto. In bon ti kari pork, konm dabitid. Mé dabitid, moin, mi manz bonèr. Bon, manz bonèr. Mé bon, alor, pa manz krevèt, non. Non, lès bonèr. Lès bonèr, alor. Lé bon, ok, alor. Patrick, sa va ou ? Oui, la fini. Ah, la fini, alor. Lé bon. Ah, ou osi manz pa krevèt, ou, alor ? Manz pa, ou, alor ? Lé bon, ok. Sa va, toi ? Hein ? Allez, bientôt. Hein ? À bientôt. À bientôt. Moi, je vais manger, hein. Mais va manger. Mais bon appétit, j'attends qu'une chambre, c'est bon. Ah, mé la, hein, piman, la. Ah oui, sauce piment. Bon appétit, lézot, hein. Bon appétit. Merci beaucoup. Bon appétit, Christelle. Hein, bon appétit. Merci. Bon, Christelle, nou retrouv, hein. Nou retrouv, ouais. Pou alé, hein. Bah oui, hein. Bah, parce que là, moi, la semaine prochaine. Bah oui. Hein. Peut-être pas la semaine prochaine, non ? Non, la semaine prochaine aussi, encore. Non, oui. Oui. Non, mé la, moin. Mèm si mi lé pa la, mi lé la. Bah oui. Ouais, mèm kan mi lé pa la, mi lé la. Oui, hein ? Bah, nous retrouvons la semaine prochaine, comme toujours, sur Kanal Austral.